Bonswar mo bann frer ek mo bann ser. Bienveni ankor enn fwa dan laprezans de Die. E mo tre kontan mo retrouv zot seswar. Alor, mo salie zot tou, salie le paster de notre egliz, La Voix de la Délivrance de Baie du Tombeau, le paster Gora Bendou, tou bann frer, tou bann ser ki abitie get nou e tou kikenn ki mem pa vinn dan nou legliz, dan enn lot legliz, mem ki pa lor okenn legliz, hein, sa isi ena. E ena bann dimoun ki get nou depi de letranze, mo salie zot tou. Zot tre bonswar e bienveni. Vwala. Alor, touzour avan mo rann gras a Die, mo fer lanons pou bann seki vinn legliz a LVDB Baie du Tombeau. Donk, touzour, lefe ki protokol pa'nn sanze, protokol gouvernman lor sa zafer plis rasanbleman, plis ki 50 dimoun la. Donk, nou pou touzour ena de kilt. Donk, enn 8h30 lematin, li fini ver 9h30, 9h45. E lot la, 9h45 a monte ziska 11h par la. Touzour, zot bizin met zot mask, sanitizer ena legliz, nou pran tanperatir, bref, bann zafer partou kot ou ale, se mem zafer ki fer e nou bizin respekte bann protokol ki gouvernman finn met an plas. Vwala, san pli tarde, les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi, mersi pou to parol. To parol, se parol de sazes, de konesans. Mersi, Segner, parol de lazistis, parol ki fer nou rekonet nou bann tor, fer nou sanz trazektwar si bizin sanz trazektwar. Mersi, Segner, pou to parol, dan le nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Alor, nou pou lir dan Proverb, le sapit 3, enn verse ki tou dimoun kone, ena bann kantik tou lor la. Alor, Proverb, le sapit 3, le verse 5 a 6, li dir nou koumsa: Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Alor, li dir nou ladan ki nou bizin konfie nou an Leternel de tou nou leker e ki nou bizin pa apiy nou lor nou sazes. Sa fer mwa konpran ki lom, li ena enn sazes. Ah wi, li ena enn sazes. Par exanp, enn avion, fer enn zafer koumsa, anvole dan ler, par exanp, enn bato, par exanp, bann imeb, pou fer bann medikaman, lom ena lasazes. Li finn et kree avek lasazes. Me la, li dir nou koumsa, konfie nou dan Leternel de tou nou leker e pa apiy nou lor nou sazes. Kifer? Parski le problem ki gagne, parey kouma le paster Gora finn explike dimans, ena bann lalinn ki nou bizin pa fransir. Ena bann lalinn ki nou bizin pa fransir. Mo ti pe get enn, anfin, mo ti pe lir enn lartik, le Kanada avek Lezetazini, ena enn frontier sa. E enn kikenn, enn madam, inn al fer enn jogging, san li realize, hein, dan li pe galoupe, mo panse dan enn plas inpe lafore sa, san li realize, li'nn sot dan Kanada, li'nn rant dan Lamerik, e biensir, li ti pe al fer jogging, li pa amenn so paspor, li pa amenn so bann pies didantite avek li, san li realize, li'nn ariv dan Lamerik, e li ti finn et arete parski li pena so bann papie, e mem bann la finn amenn li dan kaso. Apre, li'nn large, biensir. Kifer? Parski li'nn fransir sa lalinn la. Li'nn fransir sa lalinn la. Mintnan, sa lespas frontier ant Lamerik ek Kanada la, se mem tanperatir sa. Si fer 5 degre dan Kanada, kot sa frontier la, dan kote amerikin, si fer 5 degre. Mem tanperatir, mem peizaz. Me selman de pei diferan, de lalwa diferan. Ena enn lalinn ki bizin pa fransir, ena enn frontier ki bizin pa fransir. Alor, wi, Die donn nou lasazes, nou ena nou sazes nou osi. Nou aprann alekol, nou aprann dan lavi. Me ena enn limit kot nou pa depase. Ena enn frontier kot nou pa depase, se nou prop sazes. E enn de bann erer ki nou fer antan ki krwayan, parski avek letan nou ena lexperyans, avek letan nou grandi, nou fer bann lexperyans. Me fode pa ki nou lexperyans vinn laparol de Die. Non. Die, li apar, li souverin. Mintnan, li dir nou koumsa, reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Lontan kan mo lir sa, reconnais-le dans toutes tes voies, savedir, mo pe fer tel zafer, tel zafer, mo konfie sa a Die. Se pa sa ki li pe dir la. Le mo reconnais la, dan so vre tradiksion an ebre, se konn Bondie dan tou seki to pe fer. Donk, savedir to'nn konsilte Bondie, to'nn koz ar li, to'nn gagn so fe ver, to ena lape, dakor? Dan tou kiksoz ki to pe fer, lerla li pou aplanir lesantie. Aster la, nou bizin konprann zafer. Lesantie, kifer li met lesantie? Nou bizin retourn nou dan lepok Izrael alepok. Kot ti ena bann dimoun ti pe pas dan bann santie. Ti ena bann santie, ti pas dan bann semin, ti ena bann santie. Donk, li inportan ki nou konn Bondie. Le message de ce soir, se ena enn lintimite ar Bondie. Mo pena okenn problem si ou'nn al lekol minister pandan 10 an, si ou'nn swiv tel formasion, mem ou enn paster, mem ou enn gran evanzelis, mo pena okenn problem avek sa. Ok, ou pe exers enn minister, enn minister ki zot tou dir ki Die inn done, me se lom ki deside finalman. Kisannla vinn paster, kisannla pa vinn paster, finalman se enn kikenn ki deside. Amwin kikenn li kre so prop legliz. Me dan ninport ki legliz, se enn kikenn lao ki deside, sannla kapav vinn paster, sannla vinn evanzelis, sannla sante dan koral, sannla zwe lamizik. Bon, si enn dimoun zwe lamizik, de tout fason, nou pou kone si pa li konn zwe lamizik ou li pa konn zwe lamizik. Me eski enn dimoun et apele pou et paster ou et evanzelis, defwa se enn kikenn ki deside. E kikenn la dir ki Die finn revel li sa. Bon. Mwa, mo ena enn problem avek sa, parski kan li pe dir reconnais-le dans toutes tes voies, savedir konn li, sa mo kone la, li preske dan ebre, li pe koz enn lintimite. Li ve dir plis an ebre, li pe koz enn lintimite sexiel ant enn mari ek enn fam. Savedir, avek Bondie, se sa zanr dintimite la ki nou bizin ena. Se enn intimite ant zis mwa ek li, ant ou ek li. Sa lintimite la ki, malerezman, boukou dimoun napa ena. Zordi, kouma nou ena enn problem ki nou fer? Dan mankman, par exanp, tik, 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 le Seigneur pourvoira à mes besoins, et cetera, et cetera. Ok. Enn kikenn problem dan fwaye. Tik, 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 ce que Dieu a uni, personn pa pou kapav dezini. Tik, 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 enn kikenn malad. To'nn sarye nou maladi, to'nn sarye nou soufrans, et cetera, et cetera. Zordi, li vinn fill in the blanks. Fill in the blanks. Non, Bondie, li pa fill in the blanks. Sakenn bizin ena so prop intimite avek li. Lagras ki nou ena avek Bondie, se ki zisteman, sa lintimite la, li personel. Li pou sakenn. Li pou telman fasil, mo vini kouma enn dimoun dir, "Ki to problem?" "Mo latet fer mal." Be priye. Ouswa fer bann ansien vinn priye. Non, non, non. Bizin kone kifer to latet fer mal. Eski to'nn pa'nn bwar ase delo? To'nn travay dan soley? Bizin kone. Nou bizin kone. E kouma Paster Goran deza explik sa, non? Bizin ena enn bon diagnostik. Bizin ena enn bon diagnostik. Ok? Donk, si ou pe pas par enn bann problem finansie, sa n'a rien à voir avek ladim, sa n'a rien à voir avek lezofrand, li mem kapav rien à voir avek ou, se zis enn bann persekision, se zis enn bann tribilasion ki ou pe pase. Donk, Abraham, kan li ti pas dan lafaminn, so what? Zakob inn pas dan lafaminn, so what? Donk, nou bizin bien konpran, ena lintimite avek Bondie la. Mo ti pe koz lor lintimite ant enn mari ek enn fam. Donk, nou tou, seki marye, ena enn nom gate ki nou donn nou madam. Ena enn nom ki nou apel li alamezon. Se pa so nom forseman lor lak de nesans. Ena bann madam si apel zot misie tel nom. Me zis madam la ki kapav apel sa misie la tel nom. Zis misie la ki kapav apel madam la sa nom. Parski ena enn intimite, ena enn konplisite ant sa de la. Ena bann zafer ki pase ant enn mari ek enn fam ki vwazin pa sipoze kone, paster pa sipoze kone, legliz pa sipoze kone. Ena lintimite la. E sa lintimite la, nou kapav ena li avek Bondie. Li pa vinn kantite letan nou priye, kantite letan nou zene, etsetera. E enn de bann zafer ki nou remarke osi, se ki zordi, kan enn dimoun pou koz avek Bondie, li lev boner gramatin, ena sa mindset ki bizin lev 3 er, 4 er dimatin la. Kwaki Bondie pa al dormi 4 er dimatin, li pa al leve 4 er dimatin la. Ka koz ar li midi, li, ninport ki ler, kapav koz ar li. Parski se larelizion sa, hein, ki ansegn nou ki kan nou priye lematin, se pli top. Kan nou priye omilie de lanwit, se pli top. Sa se larelizion. Donk, ou ena akse avek Bondie kot ou kapav koz avek li. Lintimite. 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 Zot kone kan bann disip demann Zezi kouma priye. Se vre, Zezi Kris montre zot kouma priye. Me zot demann kouma priye, me apre zot mem zot dir, "Montre nou Leper." E la, Zezi Kris dir, "Filip, tou sa tan la to ar mwa, me to pankor trouv Leper. Si to'nn konn mwa, to ti pou trouv Leper." Donk, Filip fini avek Lesegner san ki li'nn konn Lesegner, san ki li'nn trouv Leper. Zame ou'nn absan legliz, ou al dan tou reyon priyer, mo pa pe dir tousala pa bon, me ou al dan tou reyon priyer, ou al dan tou konvansion, napa vedir ki ou ena sa lintimite avek Bondie la. Ou ena lintimite avek ou legliz, avek ou denominasion, avek ou paster, avek ou lider, avek ou group, me pa avek Bondie. Pa avek Bondie. E se sa lalign la ki nou bizin pa fransir. Nou vinn bann exper lor pa absan legliz, prezan dan tou reynion, sof avek Die. Mo'nn deza al prese Rodrig e mo ti pran sa lexanp la e mo pou repran lexanp la. Ena enn kikenn dan biro Premie Minis aktiel. Li fer dite pou Pravind Jugnauth. Li laba, mo konn li, mo konn li koumsa, hein, parski mo'nn travay laba. Donk, li trouv Premie Minis toulezour, li. Toulezour. E defwa, li kone osi ki Premie Minis manze, parski li bizin sof manze la, ouswa prepare, etsetera, etsetera. Donk, li konn bann kiksoz ki Premie Minis manze, li fer dite Premie Minis. Toulezour, li trouv Premie Minis. Ok? Ena minis pa trouv Premie Minis toulezour, me sa kikenn ki fer dite pou Premie Minis la, li trouv Premie Minis. Par exanp, sa sofer ki roul avek Premie Minis la, li trouv Premie Minis toulezour. Me eski sa vedir zot pros avek Premie Minis? Non. Non, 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 non. Non, non. Se enn anplwaye, sa. Li la, li enn fonksioner, li. So travay, se fer dite. Demin, Premie Minis pa la, bon, bann la kapav transfer li, avoy li dan enn lot biro, me li kontign fer dite. Ok? Donk, li enn fonksioner, li enn anplwaye. Li pa kamarad Premie Minis la. Li pena sa lintimite avek Premie Minis la, kouma zanfan Premie Minis ena lintimite. Ok? Kouma madam Premie Minis ena lintimite avek misie Premie Minis, kouma zanfan, kouma Premie Minis, so frer, so ser, etsetera, etsetera. Donk, li kapav travay dan sa biro la. Li kapav mem konn bann manier ki Premie Minis ena. Ki kiksoz li kontan manze, ki kiksoz li pa kontan manze, ki ler li sorti, ki ler li rantre, kan li malad, kan li pa anform, kan so mood pa bon. Me pa vedir ki li pros, ki ena sa lintimite la, lintimite la, e ki li kapav demann Premie Minis seki li anvi, parski li pa pros, li enn anplwaye laba. Fode pa ki nou, antan ki krwayan, nou vinn bann anplwaye. Nou vinn bann anplwaye. Nou pe servi, wi, servi Lekris, mwa, mo paster, mwa, mo pe fer lev de Die, mo pe fer selil, mo, wi, to pe servi, me san ki to bien avek Lemet, san ki to ena sa intimite avek Lemet. Sete sa le problem di fis prodig. Se ki li, malgre tou, li ti ena lintimite ar papa la, li, "Bos, papa, mo pe ale, donn mwa mo par." Lot la, lot la isi ena par. Per. Lot la, li vinn anplwaye dan lakaz la, li. Garson la, non. Li vinn eritie. Li vinn eritie. Gran, gran koze nou koze. Mo eritie, mwa. Mo enn anfan de Die, mwa, etsetera, etsetera. To enn anfan de Die, me to pena lintimite ar to Papa. E lintimite ve pa dir al legliz souvan, e parl an lang, mo pa kone mwa. Sas demon, se pa sa lintimite. Sa se bann, dayer Labib mem dir, mark douvrie. Mark ouvrie. Bon, se bon det enn ouvrie. Mwa, mo pe fer le travay douvrie la, mo pe prese. Me mo prefer et fis. Mo prefer et fis ki et ouvrie. Bon, si ou enn fis e ou ouvrie anmemtan, li bon. Me definitivman, mo prefer et fis, et enfant de Dieu, ki et enn sinp ouvrie. Donk, reconais le dans toutes tes voies, pou to kapav konet li intimman, fode to pas letan ar li. E kouma nou pas letan ar li? Se enn zafer intim sa. Li pa kapav an group. Al legliz, li an group. Li an group. Li vreman, vreman an group. Li tou dimoun. Li bon, nou aprann laparol de Die, nou al ekout laparol de Die, nou zwenn nou bann frer ek ser. Labib mem dir nou, li dou sa ki nou demer ansam. Me sa lintimite la, nou pou get sa la, bann dimoun ki'nn reisi dan lavi, ki zordi nou ankor pe swiv zot model, san ki nou konpran ki se pa zot model ki nou bizin swiv, se zot desizion det intimman lie avek zot Kreater, avek zot Segner. Sa ki inportan. Sa ki inportan. Dan le Message Bible, sa verse la, li dir, "Trust God from the bottom of your heart. Don't try to figure out everything on your own." Don't try to figure out everything on your own. Sa se enn problem bann kretien fer sa. Zot rod konn tou. Ok? Zot rod, wi, zot disern lezespri. Listen for God's voice in everything you do, everywhere you go. He is the one who will keep you on track. Ekout lavwa Bondie partou kot to ale. Kouma nou ekout sa? Zordi, tou dimoun ena enn sel fason ekout lavwa Bondie. Bon, pe anvi marye la, ki pou fer? Pran, ouver, pran tet, tap lor internet. Non, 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 non. Die se enn personn. Se enn personn e se enn kikenn avek ki ou bizin ena enn kontak intim. Intim. E sa kontak la, li privilizie ant ou ek li sa. Donk, pa avek personn dot. Tre, tre inportan. Sinon, se de la relizion. Se zis, zis, zis la relizion. Mintnan, eski sa ve dir ki dan legliz nanye pa pase? Si. Si, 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 si. Bon, sa ve dir sa verse kan de, trwa ansam, pe akord zot an priyer. Wi, wi, ena kiksoz arive. Personelman, nou pe dir. Dan lasam ot, le Sintespri inn vini, inn konsol zot pou zot aret gagn per. Zot inn gagn Lespri Sin, pou zot aret gagn per. Pa pou zot konn Bondie, pou zot aret gagn per. Li diferan la. Li diferan. Pa pou zot konn Bondie, pou zot aret gagn per. Nou ansam, nou pe priye ansam an akor, se tre bien, li ranforsi noumem. Me kontak la, li ant mwa ek bos la, sa, ar mo papa, li tousel. Parski, kifer mo dir koumsa ki bizin ena sa kontak intim la, se parski mo konvinki, e Labib dir nou klerman, ki nou diferan, ki nou nom finn et ekri. Savedir sak nom diferan. Inn kre nou tou diferan, avek diferan talan, avek diferan plan. Mintnan, kouma nou kapav zwenn nou tou ansam pou met sa plan la debout? Non, non, non. Li ena enn plan personel pou sakenn. Zordi, mo pa kone mwa, ena dimoun pe prese parski paster inn dir li to kapav prese. Ena dimoun pe sante parski paster inn kapav dir li to kapav sante. Ena dimoun, mo pa kone mwa, pe fer tel zafer, tel zafer, tel zafer, parski paster inn dir li sa. Pa forseman Die ki inn dir li sa. Pa forseman. Pa forseman. E ofet, li mem li kone. Me li prefer swiv lamazorite, swiv seki lezot pe dir. Swiv seki lezot pe dir, olie ki gagn repons la avek Die. Avek Die. Li inkrwayab, me vre ki ou kapav pe servi Bondie, ou kapav paster, evanzelis, mo pa kone ki ou ete, me ou pena kontak avek Bondie. Ou tou premie minis la toulezour, me ou pena kontak avek li. Ou pena kontak avek li. E dayer, kan nou get sa dan le natirel, tou bann gran om politik, bann pwisan de se mond, zot vre kamarad zame ou kone. Parski kamarad la pa pou vinn show off li. Korek? Parski kan li pou al zwenn, se pa prezidan, premie minis, senater, se pa ki ete. Zot pe zwenn enn plas trankil, diskre, zot. Zot pa pou vinn zwenn, Premie Minis zwenn so bann minis an piblik, depite, et cetera, et cetera. Me so bann vre kamarad, ou pa pou kone, ou pa pou mem kone. Ou pa pou mem kone. E li sipoze koumsa osi avek Die. Sa kontak la, li sipoze ant mwa ek li, ant ou ek li. Sa lintimite la, extra inportan. E si enn dimoun gagn sa lintimite la, li pou gagn boukou repons a so bann kestion. E defwa, li pa pou gagn repons osi, parski bann kestion la stipid, pa vo lapenn det repondi. E li pou fer bann kiksoz ki Die finn apel li fer. E li pou port boukou de frwi. Labib dir dan Zenez, le sapit 18, mo pou lir le verse 17 a 19. Ok? Li pe koz lor Abraham la. Tou dimoun koz Abraham, Abraham, nous sommes enfants d'Abraham, et cetera, et cetera. Me nou bizin gete ki Bondie dir Abraham. Die pe al detrir Sodom e Gomor. Ok? E Die dir a Abraham. Alors l'Éternel dit, cacherai-je à Abraham ce que je vais faire ? Bondie poz li enn kestion. Eski mo pou al kasiet Abraham seki mo pe al fer la? Abraham deviendra certainement une nation grande et puissante, et en lui seront bénies toutes les nations de la terre. Tou dimoun kone, nous sommes des enfants d'Abraham par la foi, hein, par la foi. Nou pa zis, par la foi. Car je l'ai choisi. Bondie finn swazir Abraham. Afin qu'il, finn swazir li pou ki zafer? Afin qu'il ordonne à ses fils et à sa maison après lui de garder la voie de l'Éternel en pratiquant la droiture et la justice, et qu'ainsi l'Éternel accomplisse en faveur d'Abraham les promesses qu'il lui a faites. Zot tou koz lapromes d'Abraham. Me zot pa get lakondision, en pratiquant la droiture et la justice. Lerla nou gagn sa faver la. Donk, Abraham, se ti enn kikenn ki ti ena sa lintimite avek Bondie. Pou pran sa, ou zanfan, sel zanfan ki ou ena, dimwin avek Sara, a set epok, met kouto lor so lagorz, fode ou'nn gagn kontak avek Bondie direkteman. Ou pa'nn gagn profet afrikin lor televizion kretien ki pe dir ou, you know, you, sipa ki zistwar. Ou pa'nn gagn, pa kone kisannla dir ou sa, le Seigneur te dit, non, non, ou'nn gagn zafer direk avek Bondie. Mintnan, Die dir, eski mo kasiet sa Abraham? Savedir, Bondie pa kapav kasiet, pa pou kasiet ou kiksoz si ou intimman lie avek li. Defwa, si ena bann kiksoz ki ou pa pe kone, pa vinn lor sipa ou pa priye ase, ou pa zenn ase sa. Li pa gagn sa bann traka la, li. Mo met li an kreol kare kare. Li anvi kone sipa to intim avek li. Mo'nn lir inpe souvan, mo'nn zwenn inpe dimoun ki zot misie finn kit zot, ouswa zot madam finn kit zot, pou bann rezon ekonomik, ena adilter, ena et cetera. E enn de bann zafer ki bann la dir, se ki zot dir, nou trouve li'nn sanze. Enn madam pou kone kan so misie inn sanze. Misie la kapav res 20 an avek li ankor, zot gagn zanfan tou ansam, me madam la pou kone kifer, parski sa lintimite ki ena ar so mari la, nou, nou pena sa. Alor, nou pa sipoze ena isi. Sa mari la, sa lintimite ki ena ar so fam la, nou, nou pena sa. Nou pa sipoze isi ena. Donk, li, li pou kone. Donk, Bondie telman intim avek Abraham. Li dir, eski mo kapav kasiet Abraham seki mo pe al fer? Mintnan, ena enn rezon osi kifer Bondie poz sa kestion. Bondie pa dwa nou lobeisans, se nou ki bizin obeir Bondie. Bondie pa oblize dir nou ki li pou al fer dan Bielorisi lemwa prosin, dan Kore di Nor 2 zan,